Hoy vamos a empezar con este baño de sonido y respiración para que todo tu cuerpo se relaje. Cierra tus ojos, haz cualquier ajuste que te pida tu cuerpo y vas a llevar tu atención a la respiración. Mantén tu atención en la respiración, en el momento presente. Inhala por tu nariz y puedes exhalar por la nariz o por tu boca. Siente el aire como entra. Entra por tu nariz, todo tu cuerpo se expande. Y siente cómo sale lentamente, cómo sale sin prisa. Poco a poco. Inhalo y exhalo. Siente esta respiración recordando que estás aquí. La respiración es vida. Permite que el aire fluya de una manera natural, sin esfuerzo. Observa tu respiración. Observa cómo es simplemente. Obsérvala sin esfuerzo. Permite que tus preocupaciones, tus pendientes salgan con la inhalación, con la exhalación, liberando. Respiro. Relaja tu rostro, los brazos. Relaja tu cadera. Las piernas. Y poco a poco voy relajando mi cuerpo y mi mente con mi respiración. Vas a visualizar cómo una esfera de luz blanca comienza a abrazarte. Se comienza a expandir alrededor de tu cuerpo. Un espacio de calma. Permite que en este espacio te sientas en plena tranquilidad, sin prisa. Un espacio de pausa. Inhalo y exhalo. Y esta esfera de luz, esta esfera de calma se va expandiendo en cada ámbito de tu vida. Ilumina tu casa, tu hogar. Ilumina tu trabajo, tu familia. Esos espacios en los que más te encuentras en el día a día, permite que se llenen de calma. Reconociendo que esa calma habita en cada momento,
Inhalo y exhalo. Y esa esfera de luz continúa creciendo por el universo. Respira. Y permite que esta esfera, que esta calma, te acompañe en cada minuto, en cada hora, en cada día. Permite que esta calma te acompañe durante toda la semana, todo el mes. Reconociendo que esta calma habita en ti. Y manteniendo tus ojos cerrados con tus dos brazos, date un abrazo fuerte. Y con tu boca, dibuja una sonrisa. Y siente esa sonrisa, ese amor en todo tu cuerpo. Esa sonrisa, esa felicidad que habita en ti. Y lleva tus manos a tu abdomen. Inhala profundo en 4 tiempos. 4, 3, 2, 1. Y exhala por tu nariz en 4, 3, 2, 1. Inhala 4, 3, 2, 1. Exhalo 3, 2, 1. Cuando estés lista, cuando estés listo, poco a poco, ve parpadeando hasta abrir tus ojos.